Бисмиллагь. Къайсар пача Румдан Язидге кагъызлар берип йиберген элчини хабары. Сонг Язид жыйын этген, ханланы да чакъыргъан, бир тепсини уьстюне Гьусейнни башын салгъан. Къайсар пача йиберген, Язидге элчи гелген. Къайсар язгъан кагъызны гелип Язидге берген. Къайсарны Язид булан аралыгъы тюз болгъан, тагьият икрам этип, Язид кагъызны алгъан. Элчини де сыйлагъан, сорашып къолун алгъан. Оьзлер булан тепсиде шо элчи де олтургъан. Элчи къарап тепсиге, геселген башны гёрген. Язидге багъып элчи айып этип сёйлеген. Кёп ажайып тамаша, тепсиде геселген баш, шу тепсиде олтуруп, нечик ашай гиши аш? Сизин агьвалыгъызны Къайсар менден соражакъ, сиз шат болгъан ишге де Къайсар да сююнежек. Шу баш кимни башыдыр, баян этигиз магъа. Къайсар пача сораса, мен не шогъар айтмагъа? Элчи башлагъан сёзню Язид малъун сюймеген, сюймесе де элчиге шу кюйде жавап берген. Шу бир къачакъны башы тутуп гесип алгъанбыз, шулай гёрюп къанмагъа алдыбызгъа салгъанбыз. Элчи айтгъан: ким эди, атын айтыгъыз магъа, шо сизге нетген эди шунча шулай къанмагъа? Аты Сайид Гьусейин, атасы Али эди, менден халифалыкъны алмагъа сюе эди. Элчи айтгъан: нече де яман ишни этгенсиз, биз гавурлар тюгюлбюз, сиз гавурлар экенсиз. Сизин ёлгъа тюз этген, гьакъ герти дин билдирген, Аллагь халкъындан танглап, оьзюне Къуран берген. Инжилде де оьзюне макътав этип эсгерген, къыйынлы къыямат гюн шафаатлар этеген. Мугьаммад пайхаммарны эдеп-гьюрметин къоюп, шону гёзюню нюрюн Гьусейинин де союп. Шону башын гелтирип, тепсигизге де салып, жаба чагъыр ичесиз айланасын алып. Шугъар ошагъан ишни болуп гиши гёрмеген, шулай эрши хабарны гьеч гиши эшитмеген. Бизге динни билдирген Ругь Иса пайхаммаргъа биз этеген гьюрметни гьисабы ёкъдур сагъа. Эшитмедингми, Язид, айта туруп адамлар, туякъ учун этилген килисада бир хабар. Гюнтувушда синнеген уьлке булан дазуда, алтыны кёп бир шагьар, денгизде, жазирада. Шагьарны ортасында бир килиса алтындан, мигьрабны ичинде бир сандукъ да бар якъутдан. Шо сандукъну ичинде бир гьайванны аягъы, аякъ да тюгюл, валлагь, бир эшекни туягъы. Шо туякъны шо кюйде эдеби, гьюрмети бар, шо эшекге минген деп бизин Иса пайхаммар. Инжил агьлю гелелер зияратгъа гьар якъдан, берекет талап этип мен айтагъан туякъдан. Шонда таваф этелер, садагъалар берелер, туякъ бар деп ичинде шо сандукъну оьбелер. Амма сиз буса, Язид, Къуран каламны охуп, Мугьаммад пайхаммарны халифасы да болуп, кёп аявлу уланын оьлтюрюп, башын гесип, алдыгъызгъа да салып, ашап-ичип, кеп этип, шу Сайид Гьусейинни, женнет агьлюню бийи, болмагъан арагъызда туякъны чакъы сыйы. Шуну оьлтюргенлеге, башын гесип алгъангъа 100 000 налат болсун деп, шугъар рази болгъангъа. Шо заман Язид айтгъан: «Оьлтюрюгюз элчини, оьлтюрмей йиберсегиз, эрши этежек мени». Элчи айтгъан: «Оьлтюрмей мени къоймай бусагъыз, магъа тюшде гёрюндю сизин пайхаммарыгъыз. Айтды магъа: „Женнетде меним улан болурсан, гьюрю къызлардан сагъа сюйген чакъы алырсан“. Сонг шагьадат гелтирип, камил бусурман болгъан, узатылып тепсиден башны къолуна алгъан, къучакълагъан, йылагъан, мангалайындан оьпген. Сонг мунафикълер тутуп, шо еринде оьлтюрген. Жан алагъан сагьатда айтгъан Аллагьдан тилеп: „Шу динни душманларын сен имансыз оьлтюр“, – деп. Ким сюйсе ол Расулдан къыямат гюн шафаат, салават салсын бугюн атын эшитген сагьат. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.